Obo wngkha Hello, takhuk tei bukhuk song, haino hai norok bai malai phiga. Joto no phung kaham, tabuk baji tongo 6:30 laikha. Hingke chwng o lama himwi tongo tabuk. Tini khe ani morning omni bagwi ang datino bachawi ekdom tongthokya phano bachai thangwi tongo tabuk duty o. Tei norok nukgana ang tini tongo, mane, first time thangmani kisa muktwi rok phai tongo ta. Hingke age rogo chwng daily oro phai phano, phai phano nobar rok tini khe nangya. Hingke lama bo chini wngkha phaina bagwi. O swi bachawi tongo, bo kisa saka rogo barsi leather rok phana phanai. O swi rok norok aswk mwnwi kotor khe thung norok nukha, musu mwnwi jak mwnwi ano. Hingke norok nugwi mankha na yang lama o aswk khe phung ayo chiri khe borok kwrwi hai phano. Tok rok kwrwi tongo ani camera saini bagwi naisukgwi tei yang ta agi chwng tongma jaga. Nini chini dol rok room bo tongma khe o jaga tole tongo. Haibano o jaga khe belai jam, VIP room rok hwnkhe ba. Nokno tei kaisa nok bo phunuknai ang. Omo khe private nok. Obo khe chini breakfast omtwi khe cha kwthar thangkha hingke yang YouTuber achukjak, yang kuphur. Yang tei masa tamo hinwi bono mung YouTuber. Khe phung aijir chiri kebo kwrwi. Khe chini morning sim bai chwng chini breakfast khai manai norok bo. Sari rogo phano. A few moments later. So dol rok hwnkhe norok bai haino hai dibor rogo ba sari rogo malai maniya hwnkhe ang samung kisa busy tongo hwnkhe ba tabuk khe dere ang gym o phaijak norok nugwi manano chini company ni gym obo hwnkhe. O jaga kunu aswk manwi kwrwi hai phano o jaga wngkha rok khaijaknai tongo. Yango tom tom game thwngjaknai rok tongo, carrom board rok hwnkhe tongma obono mung to maya. Hai phano nukjak game rogo norok comment o sai rwdi mono tamo hin. Mo to thwngya ang mo hwnkhe ang sudu gym rok khaio hwnkhe norok bai malaiya na ang gym khaigana. Gym bo khaina nango karon hwnkhe niji bo fit wngna nango samung khai phano. Samung khaina samung khai phano gym rok khaikhe kisa bwsa khilikya. Nijini fit khe tongmano ta, ruk suk wngya aboni bagwi. Norok bo jara nai tongnai sanai norokno ang nokni time mankha, time pass khaimani se phung aijak chiri bachadi, khaichikdi, kebo khe workout khaina nango khaichiknani bo phung aijak chiri himnani. Omo hai tei kisa sao norokno ang bujogano. Norok nai tongni video no ang tabuk gym o thana nai tongo, norok nugwi mankha tini looks rok. Body rok phaiya phano gym khai tongo, norok nugwi manano. Ako norok bai gym khaiwi malai laiano. Jotono no sarik kaham, tabuk sarikni 5:30 baji tongkha, ani morning shift. Ang hai phano morning shift khaikhe jotono daily no bisi kam ma khaio. Karon khe chwng to borok kaham bwla. Hwnkhe norokno malai laino ako gym khaikhe. Tini 40 bar push up o tini, mane 2 din rok ang gym khaijaliya bwla. Chini bicep rok. Six pack to agini tei kisa misa tongma hai ma tongo. Hai phano ani o chest kwrwi. O chest no baraina ang onek try khaijak. Hai phano thangwi ang daily daily no try khaio. Hai phano tamo reason ani bariya obo ang saimaya wng tongkha. Hwnkhe ang tini sudu chest ni khainani, chest tei omo six pack ni gym khainani tongo. Jara kwtal o tongnai rok pogwi se tongo, jara kwtal tongnai rok subscribe khai di, kisa like khaiwi norok comment khai sadi. Ani video rok bahai nangjak ba norok daily video de nang. Ang aswk dini pore tini video khaio, karon khe video ang ani muchungmani ang khaimani to video no khainai. Mane vlog no ani dream rok ba wngkha rok kisa fan rok ang kunu rang puisa baiya. Ani muchungmani wngwi ang video khaio, hai phano time rok kwrwi ba kunu content kwrwi norok selejago no hwnwi no ang ani lifestyle video rok khaiya. Ang ano to norok tamo nai nainai ba, karon ang hwnkha kaisa siniya borok, siniya borok no norok bwdwi khe naina ba. Oboni bagwi ang lachio ba wngwi aswk khaijaya video. Content rok kwrwi hinwi kha khaio, norok ano support khai nani jara kwtal nainai rok borok subscribe khe ridi, like khai tei dol rokno share khe ridi. Hwnkhe nai tong norok video no gym khaigana kho kisa. Tabuk 6:30, mane 6ta bajina naikha, 5:45 baji tongo. Hwnkhe tabuk gym khaigana kho kisa. Obo ang tin sap, tin wngkung khaigana. Tini bo khai aswk chamani diet rok hamya bwla ani. Ang je mano obono chao norokno sanai. Aswk kwtwi manwi ba bazar ni singra rok nugwi thok thok thogo sai mano. Aboni chini bagwi health ni kaham ya. Norok dieting sob somoi khai tongdi. Cake rok aswk ta chadi. Norok jemon para ni mwkhwtwng omo hai rok chakhe norok chanai tei kisa. Para ni mwkhwtwng rok phulkoi ba aswk mosola jinis rok ta chadi. Norok fit tongna hwnkhe. Hwnkhe kha khaio norok video chajakgana hwnwi nai tongdi video no ang khaigana ani mono barnani 1 bosor bai bwswk bari norok nai tongdi daily no. Hwnkhe tabuk ani yago je tongmani hwnkhe obo wngkha 10 kg, 10 kg, kainwi 20 kg ta. Obo hwnkhe yang side side bangrani bagwi. Hwnkhe tei yang ukulukni kisa phaiyana. Obono 20 bar se khaimanai. Tabuk moni khe yang side side ni phaina nangkha. Norok nugwi de manmaya bo simi ang tolo phunukgwi rwkhe ang saichungni bagwi se. Yak yongmani bagwi khaimaya, gloves nango, to yak kwchang kwchang. So guys, finally finish wngkha chini gym. Ada kom se kom 1.5 ghonta rok khaikha na. Onek khe kolom ba twi gangsuk ang khe. O jaga bo twi khali wng thangkha. Oboni bagwi chwng tak thalai chini direct chawi, mairok chawi ta mairok chawi. Room o nokhorwi direct norok bai nokhor phuru malai lai no mai cha phuru ang tabuk gym ni chabi rwna thang tongo. Gym ni chabi rwna thangwi entry khai tabuk mai chawi. Room o thang tongnai ta norok nai tongdi video no. Nai tongna aswk sanai kunu sana kwrwi aswk ni video khaijak bo norok selejak phano mano. Oboni bagwi nokno ang entertainment khainani bagwi kisa kisa khe phano kosto khe phano bara bara khe phano video khai tongnai karon norok ang bai hachal ya twi norok ano kha riwi nasingdi ba video kaham ni bagwi. Phone rok bo nai manya situation hamya choli tongo problem kisa. Oboni bagwi phone nana khe nai mano tabuk onek rang rok kam nango rang rok kwrwi hinkhe camera kaham phone najakya uansukya kho oboni bagwi next year ba phainai 5 mas pore uansukgana. Malai norok mai chana thangphuru. So haino hai dol rok khe norokno mai chama rok phunukli ang khe chwng tabuk thangwi tongo lama o. Norok nugwi mano. Hwnkhe dol rok norokno phunukna muchungo wngkha kwrwi da. Tok thik khe bo wngkha tok thik no tisanai. O bwskango tin jona thanglai tongo norokno nugwi mannai ang phunukgana. Omono saya ang. Borok ano nukya kho. Char jona tong lajak borok swkang swkang mai chawi phailaijak. Borok ano nukya kho phano. Tabuk borok ano nukhe tamo reaction ri obo nainai. Hwnkhe thaichungo video khaima khe lama keche keche norok kok buji khe tabuk phano gari lai tongo. Keche keche. Ekdom kok buji aboni bagwi ekdom ang lama khe video se khaina muchung khe samung mang khai tongo aboni bagwi no ang video kari jaya ta. Ei khebuk. Khebuk. Iko nani. Si siya nukha. Bukun phan siya, yang yang naisik tongo. Ei mwnai. Mwnai. Norok tang khaijak. Hello guys. Bangalore rogo. Nwng biyang ningkha? Vlog to sano nuk mana na aswk. हम लोग इसको छोड़ के आया है, यहाँ अकेला अकेला रो रहा है। अरे तुम लोग किधर से हो? अरे यार। इसको बोला है, जोर से लगा है, इसलिए इतना दूर, इतना दूर आया था। Bo suno kuno da lama bo to kunda sai pega samele bo na se hanai. To phna ang pura onek pura emergency situation no kalaijak. Situation no kalaijak mane? Pura pura room o thang pen pholo pholo bwrang bwrang se ma tang nai le tena ha. वो सनी है, वो मैं है। ओह, वो सब इसका यार ही है। लेकिन मैं नहीं, मैं अकेला मैं नहीं हूँ, बस मैं सबका पीछे हूँ। इधर चार बंदा है, लेकिन तीन बंदा है। ये रंजीत है। हाँ। नहीं, वो नहीं है, वो तीन बंदा है। सबसे अलग है। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Vlog tini ni bagwi aswkno video khaijinai, tabukno tubui musi paikha, hor bo wngkha hwnkhe, tabuk rok video edit khaijinai, tini bagwi aswkno nokni bagwi video belai lok thanai. Norok channel o kwtal tongkhe bo subscribe khai ridi tei like khai share khai thani. Norok daily no video naina muchung khe ba bell icon no all o sini ridi, daily no joto ni swkang notification thanai. Nokno oro jotono hambai jora paithak jora nainai.